боиси хушҳолӣ аст ки ҷаласаи кунунии шӯрои сарони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай ба 30-солагии ҷашни истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рост омадааст ки чанд рӯз қабл миллати бузурги тоҷик бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил намуд. 亲爱的朋友们，正所谓好事成双。此次上海合作组织成员国元首理事会会议，恰逢塔吉克斯坦共和国独立30周年。 Дорогие друзья, отрадно, что нынешнее заседание Совета глав государств, членов Шанхайской организации сотрудничества, совпало с празднованием 30-летия государственной независимости Республики Таджикистан, которое прошло несколько дней назад с особым великолепием и грандиозностью. ҳоло бо камоли эҳтиром дастагуле аз офаридаҳои ҳайати ҳунармандони кишварҳои ҳиндустон, қирғизистон, ҷумҳурии мардумии чин, қирғизистон, покистон, федератсияи Россия, тоҷикистон ва узбекистонро ба шумо тақдим менамоем. 现在我们怀着崇高的敬意为您献上由印度、哈萨克斯坦、中国、吉尔吉斯坦、巴基斯坦、俄罗斯、塔吉克斯坦和乌兹别克斯坦的艺术家们带来的节日礼物。 Сейчас с чувством высокого уважения представляем вам в качестве праздничного подарка цветник из творческих музыкальных созданий художественных коллективов стран Индии, Казахстана, Китая, Кыргызстана, Пакистана, России, Таджикистана и Узбекистана.
بیا که سیری درواز خوش است ششتن به کنار ماهی تناز خوش است ای دوست بیا که سیری درواز خوش است ششتن به کنار ماهی تناز خوش است در سایه بیدی تا قشم تا دمی روز در سایه بیدی تا قشم تا دمی روز از دور بسوی یار آواز خوش است از دور بسوی یار آواز خوش است از دور بسوی یار آواز خوش است
رفاقت هم مرام و همدمی ماست. وطن ما را وطن خورشیدی بخت است، کمو بیشی وطن بیشو کمی ماست. رفاقت هم مرام و همدمی ماست. زیباست که دوستی را می سرایم، پرافشان در همه جا پرچمی ماست. همه پرورده آبی زلالیم، صداقت در دل ما زمزمی ماست. به حال دوستی در خاک ما روست، فروغی مهر در جام جمی ماست. فروغی مهر در جام جمی ماست. حیرون شدیم جوره به اون ارگوشتاد، رومال چرا پینهون میکنی در مشتاد. رومال چرا ته جورکی خاکم باد شده، شاید که به دستی من رسد انگشتاد. رومال چرا ته جورکی خاکم باد شده، شاید که به دستی من رسد انگشتاد. آها چی جولون میکنی، آستین گردون میکنی، ما را جگر خون میکنی یار یاره. آها چی جولون میکنی، آستین گردون میکنی، ما را جگر خون میکنی یاره یار یاره جانه. بله بله
молдабай. Алға жарлы болса да айтар тілге сөзге бай, сөйлер сөзге келгенде орынбордың алдында тағалаған жорғадай. Сөйле тілім жалықпау, жалықпа жақсы халыққа, білгеніңді айтпасаң тыңдар сөзің бар ма екен сіздің айтар халыққа? Айтарыңдың анықта аққу құстай халыққа, жақсы менен жаманды қаусарма жақ қызылтыр өшінде халықта. Молдабайдың ән едің, молдабайдың ән едің, осылай қылып ән салсам домбырамның сән едің.
көк тұқауа жайқаған балемиде болуучу тек өңкі қырғыз баянын күпілдетіп манасчың айтып келді бұл күнгі ал еміне болуучу байырқыдан қалған сөз басы күшті балбан сөз езелкиден қалған сөз ел içinde айтылған есеби жоқ балбан сөз арбын жомоқ толған сөз ай көл манас баяның аңмұздақтан бер қарай атадан өтіп бадаған ошың баласына ғана қонған сөз чечендердің чеккен сөз печендердің чеккен сөз белеспенден бұрындап бес тұрғып өткен сөз баласына қатасы ұрасқытып кеткен сөз ошың күнді бер қарай көккін мұндай күн өтті бүгінгі ченден өтті қомсынып сайылды сай қозғылып тобылды аты қалып өзі жоғарғанда елдер жоғалдың найдалар түшкі сайылдың қылыштар шыдай чабылдың ада қандай жер үшін ардамыз үшін ел үшін қаншадаған елдердің қандары ғана судай
ऐसे लहरा के
گلهای وطن شکفته بالای چکن در پیش و بری چکندمی دست چمن در پیش و بری چکندمی دست چمن با زحمت پیشوای میلاد امروز بر گوش فلک رسیده آوای وطن سبزی نیار چکند زیبندن نقش نیگار وطنت زیبندن سبزی نیار چکند زیبندن نقش نیگار وطنت زیبندن کرتهی تو گلکاری مویهای تو تارتاری جلوه داری در وطن رقصی به ناز داری سبزی نیار چکند زیبندن نقش نیگار وطنت زیبندن نقش نیگار وطنت زیبندن اطلس و ادرس ببر زلفت کتای سر به سر اطلس و ادرس ببر زلفت کتای سر به سر ای سبزی حریر کرده ببر هر سر گشته به دردها دوا زیبیده در تن قبا گشته به دردها دوا سیمسیمکی گردند جور به صوت و نوا سیمسیمکی گردند جور به صوت و نوا Bağıra koysang qadam Gülgünçe qolmayı handadır Qamatingdin sarıravay Arar qadinga bandadır Bağıra koysang qadam Gülgünçe qolmayı handadır Arar kadinga bandadır
yaxshi janonim o'zing sendan o'zga kimni derman yaxshi janonim o'zing ko'zlarimga nur go'yo jismon jonim o'zing ko'zlarimga nur go'yo jismon jonim o'zing gulshani شاس وحدت آفرینی اهل دنیایی سازی عمر و نبزیدی
ба пеш то кашони дур моро барад ин роҳ то марзи нур дур аз ҳаме аз ин хушӣ ки шудем сад шукр ҳам озоду ҳам ободем шос ты народов мира достояние темп жизни пульс планеты процветание ты символ дружбы братства солидарности стремление людей к консолидации вперед вперед ты наш маяк и свет твой пояс и твой путь сулят рассвет невзгоды прочь пусть будет только радость цель миссии стабильность безопасность рассвет, невзгоды прочь, пусть будет только радость. Цель миссии — стабильность, безопасность. Я, ты, нас миллионы, миллиарды, мы вместе сила, мы друг другу рады.
بازوی محکم زیر آسمانی سبز چون برادران با هم زیر آسمانی سبز چون برادران با هم بهر صلح و آبادی رشد اقتصادی خلق همدلی و همکاری کی بود مرادی خلق چون همالای و پامیر چون اورال و چون چنشان چون همالای و پامیر چون اورال و چون چنشان سربلند و مستحکم باد اساس این پیمان سربلند و مستحکم باد اساس این پیمان نرها از این کسار بهر بیکران گردد وادی ها زی فرزی فشان گردم وادی ها زی فرزی آن باقی گل فشان گردم دست ها به هم آید قدرت سازندم زندگی شود زیبا بهر نسلی آینده زندگی شود زیبا بهر نسل آینده زندگی شود زیبا بهر نسل آینده این گلبن زیبا از نام سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای به اهل هنر تقدیم می‌گردد. Эти прекрасные цветы от имени глав государств, членов Шанхайской организации сотрудничества, преподносятся деятелям культуры и искусства. دوستان گرامی قدر، با امید پیشرفت‌های بی‌نظیر سازمان همکاری‌های شانگهای در عرصه جهانی در فرجام برنامه شام دوستی گفتنیم اگر امید باشد باز هم دیدار می‌بینیم ز بعد صبح دم خورشیدی پر انوار می‌بینیم. 亲爱的朋友们，在这个友谊之夜，我们共同见证彼此的真情和团结。我们真诚地祝愿上海合作组织在世界舞台上更上一层楼。 Дорогие друзья, на этом культурная программа «Вечер, дружбы», которая стала олицетворением искренности и интеграции стран, завершилась. Желаем Шанхайской организации сотрудничества уникального и колоссального прогресса на мировой арене. Мы с надеждой ждем верных друзей, как рассвет с мелодией солнца сливается в лад.